Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazmiye Dikmen. Evet, bugün sizlerle yine geçen kış ördüğümüz şans cücesini tekrar çekeceğim. Bilenler biliyorlar. Çok da örüldü, sevildi. Kanalımda da, eski kanalımda da kapandığı için videomuz şu an elimizde yok. O yüzden çok istendi. Yeniden videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şans cücemiz bu şekilde. Bu videoyu veya şans cücesi ilk defa görenler için şöyle bir gösterelim. Yeni yıl gelmeden cücemizi kanalımıza yükleyelim istedim. Böyle sakallı bir cüce. Kafası da şöyle çıkardığınızda bunu silikon tabancayla isterseniz yapıştırabilirsiniz de. Evet, malzeme olarak istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Geçen sene ben işte yeni yılın simgesi olan yeşil, kırmızı kullanmıştım. Bunda da yine aynı kullanacağım. Sakallı için tiftik bir ip kullanıyorum. Normal iple de, kalın iple de yapabilirsiniz. Yoksa iplerim bu şekilde birer yumaktan artacaktır. Kırmızı bir yumak belki yetmez, hatırlayamıyorum şimdi ne kadar gitmişti. Bunlar da şimdi Nitmi'nin Hello kadifesi, kırmızı Volans Yarns'ın kadifesi. Bunlar birbirlerine çok benziyorlar, aynı kalınlıktalar arkadaşlar. Bunlar örebilirsiniz. Himalaya Dolphin de aynı kalınlıkta. Şimdi hemen örgümüze başlayalım. Bu arada yine tabanımız için böyle bir yoğurt kapağı gerekli. Altına yerleştireceğiz. Tekrar içine de taş koyacağız. Böyle büyük bir taş bulursanız bir tane yeterli. Ya da böyle normal taşlardan toparlayıp bunu da dibine yerleştireceğiz ki cücemiz ağırlık olsun, düşmesin diye bunu yerleştireceğiz. Tekrar burada çiçeği yapmak isteyenler de koton ip gerekli arkadaşlar. Evet, hemen tabanımızla başlayalım. Evet, tığımızda 7 numara 4 milim. Ayrıca 3,5 milim de olur. 3,75 milim. Ya bunlar da olabilir arkadaşlar. Birbirlerine yakın numaralar çünkü. Şimdi ipimizi önce bir sabitliyoruz. Bir, iki, 3 zincir çektim. Bir atlıyorum. İkinci zincirin içine 6 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6. İlk ilmeğe batıp ilmek kaydırdık. Bir zincir çektim. Şimdi araya da bir ip takalım. Sıra başımızı belirleyelim. Evet, şimdi 6 tane ilmeğimizin her birine çift batıyoruz. 6 tane peş peşe arttıralım ve sayımız 12'ye çıktı. Evet, şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi 3. sıradayız. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar yine 6 tekrar yapıyoruz. Sayımız 18'e çıkacak.
Evet, dördüncü sıradayız. 2 tane tek, bir çift batalım. Yine 6 tekrar. 2 tane tek, bir çift. Evet, sıra sonunda 24 sık iğneye ulaştık. 5. sıradayız. 3 tane tek, bir çift yapalım. 1 2 3, bir arttır, tekrar yapıyoruz. Yine 6 tekrar. Sıra sonunda 30 sık iğneye ulaşacağız. 3 tek, bir arttır. Evet, örgümüz katlandığı için ara ara şöyle açalım. El ütüsü yapmış olalım. Esnetelim. İpin dokusu nedeniyle şapka gibi bükülüyor. Şöyle düzeltiyoruz örgümüzü. 6. sıradayız. 4 tane tek, bir arttır. Yine 6 tekrar yapalım. Sıra sonunda 36 sık iğnemiz olacak. Evet, 7. sıradayız. 5 tane tek batalım. 1 2 3 4 5 tek, bir arttır. Yine 6 tekrar yapalım. Ve 42 tane sık iğnemiz olacak. Evet, 8. sıradayız. 6 tane tek, 1 2 3 4 5 6, bir arttır. Evet, yine 6 tekrar yapalım. Ve sıra sonunda 48 sık iğneye ulaşacağız. Evet, 9. sıradayız. 7 tane tek, bir arttır yapalım. Yine 6 tekrar. Sıra sonunda 54 sık iğneye ulaşacağız. Evet, 10. sıradayız ve tabandaki son arttırışı yapıyoruz. 8 tane tek, bir arttır yapalım. Yine 6 tekrar. Sıra sonunda 60 sık iğnemiz olacak. Evet, arttırmaları üst üste geliyor zaten. Evet arkadaşlar, tabanımızı bitirdik ve elimize de şöyle bir çekiştirerek düzeltelim. El ütüsü yapalım. Şimdi BLO ile yukarıya doğru çıkacağız. Arkadaki tek kata batıyoruz ve bir alttaki düz çizgiye de batıyorum ki örgüm sağlam olsun. Arkadaki tek kata, bir de bir alttaki sıraya da batıyorum. Evet, hepsine tek batıyoruz. Bu sıramızda eksiltme arttırma yapmıyoruz. BLO'dan örelim. Evet, 11. sıramızı bitirdik. 12. sıradayız ve yine toplam 6 arttırma yapacağız. 9 tane tek batalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tek, bir arttır. Yine 6 tekrar yapıyoruz. 66 sık iğneye ulaşacağız. Daha sonra 13. sıramızda eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. Evet, 13. sıramızı düz ördük. Şimdi 14. sıramızda çizgili olarak devam edeceğiz. İsteyenler düz de örebilir. Tek renkli örebilir. Ben çizgili çalışacağım. Şimdi
14. sıramızda arttırma yapacağız yine. Önce son ilmeğimi açık renk ipimle kapatacağım. Renk geçişi yapıyoruz. Şöyle son ilmeği kapattım. İlk ilmeğime batıp çıkıp içinden geçirdim. Bir zincir. Hemen ilk baştaki yine ilmeğimi aynı ilmeğin içine batıyorum ve yukarıya çıktım. Şimdi 14. sırama başlamış oldum. Bu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane tek, bir arttır. Yine sıra sonuna kadar 10 tek, bir arttır yapalım. Sıra sonunda 72 sık iğneye ulaşacağız. Evet, toplam 6 arttırmamı yaptım. Şimdi ilk baştakine çizgili çalışmalarda direkt geçiş yapmıyoruz. Düz bir görüntü olması için ilk yaptığımız ilmeğimizin içine batıp ilmek kaydırıyoruz. Tekrar bir zincir, aynı ilmeğin içine yine batıyoruz ve yukarıya çıkıyoruz. Burayı düzleştirmiş oluyoruz. Döne döne ördüğümüz için hep son bir ilmek yukarıda kaldığı için çizgiler o zaman böyle yapmazsak bir yukarıda bir aşağıda olur. O yüzden şimdi çizgili gittiğimiz için hep bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu son arttırmaydı. Bundan sonra 9 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz öreceğiz. Sadece çizgili yaptığımız için bunu 3 sırada bir renk değiştireceğiz. Şimdi bu 2 sıra daha açık renkli öreceğim. Sonra yeşile geçeceğim. Evet, sıra sonuma geldim ve yine renk geçişinde düzgün olsun diye yine ilk başladığımız ilmek şu, buna batıyoruz, ilmek kaydırıp düzleştirip burayı bir zincir çekip yine aynı ilmeğin içine batıp yukarıya çıktık. Şimdi 3. sıramızı yapıyoruz. 3 sırada bir renk değiştiriyoruz. Yine düz öreceğiz. Eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. Evet, 2 sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi çizgili yapacak olanlar alttaki yeşile devam edecek. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Böyle şöyle batıp çıktım. Bu ikisini yeşille kapatıyoruz. Renk geçiş yapacağız. Yeşille kapattım. Parmağımı yeşile doluyorum. Şimdi ilk baştaki ilmeğimize, şurası ilk baş, buna batıp içinden geçiriyorum. Bir zincir, yine aynı birinci ilmeğimize dibine batıp yukarıya çıktık. Çizgili çalışma yapanlar bu şekilde devam edecekler. Şimdi 3 sıra yine yeşil öreceğim. Eksiltme artırma yapmadan düz örüyoruz. Her ilmeğe bir tane sık iğne. Evet, sıra sonuma geldim ve yine çizgili yapacak olanlar ilk baştakine batıp ilmek kaydırıp bir zincir çekip aynı ilmeğin dibine batarak yukarıya çıkacaklar. Ve böylece düzgün bir çizgili çalışma yapmış olduk. Evet, yine aynı şekilde devam edelim. 2 sıra daha yeşil örelim. Evet, 3 sıra yeşil tamamladım. Son ilmeğimi yine batıp çıkıyorum ve 2 taneyi açık renkle kapatacağız. Aşağıdan aldık. Arkadan ipimizi
Yine ikisinin içinden geçtim. İlk ilmeğime batıyorum. İçinden geçirdim. Yine burayı düzleştirdik. Bir zincir, hemen dibine batarak yeni sırama başlıyorum. Yine 3 sıra eksiltme artırma yapmadan düz örelim. Evet, 3 sıra açık renkle örgümü ördüm. Son ilmeğimi yeşille kapatıyorum. İlk ilmeğime batıp içinden geçirdim. Bir zincir, aynı ilmeğin içine batıp yukarıya çıktım. Şimdi kaç sıra düz örmüşüz bakalım. En son burada arttırma yapmıştım. Şurası arttırdığım yer. Buradan sonra 2, 4, 6, 7, 8. Şimdi 9. sıramı yapacağım. Yani 9 sıra düz örün demiştim. Şimdi 9.'yu yapacağım. Daha sonra yine arttırma, bu sefer azaltmaya başlayacağız. Şimdi ben sıra sonuna kadar düz örüyorum. Evet, 23. sıranın sonundayım. İlk baştakine yine batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir. Şimdi 24. sıradayız. 9 sıra düz ördük. 24. sıramızda toplam 4 tane azaltma yapacağız. Şimdi hemen dibine batarak 16 tane sık iğneme tek batıyorum. 2 yaptık. 2, 3, 4, 5, 14, 15, 16 tane ilmeğimize tek battık. Bir azaltıyoruz. Tekrar 16 tek bir azalt, 16 tek bir azalt yapacağız. Toplam 4 azaltma. 68 sık iğneye düşeceğiz. Evet, 25. sıramı bitirdim. Düz ördüm. Sıra sonunda şimdi 3 sıra yeşil ördüm. O yüzden 3 sıra açık rengi öreceğiz. Son ilmeğimi yine açık renkle kapattım. İlk ilmeğime batıyorum. İlmek kaydırdım. Bir zincir. Şimdi 26. sıramız burası. Yine eksiltme arttırma yapmadan hepsine tek batacağız. Düz örelim. Evet, 25 ve 26. sıralarımızı düz ördük. Şimdi 27. sıradayız ve yine 15 sık iğneye tek battım. Bir azaltıyorum. Tekrar 15 tek bir azalt, 15 tek bir azalt. Toplam 4 azaltma yapıyoruz. Ve 64 sık iğneye düşeceğiz. Daha sonra 3 sıra düz örelim. Evet, yine 3 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi 31. sıradayız. Yine 4 tane azaltma yapacağız. 14 tek bir azalt yapalım. 1, 2, 3, 4, 12, 13, 14 tek battım. Bir azaltıyorum. Tekrar 14 tek bir azalt. Toplam 4 defa tekrar yapıyoruz. Sıra sonunda 60 sık iğnemiz kalacak. Daha sonra 32. sıramızda eksiltme arttırma yapmadan düz öreceğiz. Evet, 32. sırayı düz ördük.
33. sıradayız. 8 tane tek, bir azalt yapalım. 8 tek, bir azalt. 6 tane azaltma olacak. Toplam 6 azaltma. 4 5 6 7 8 bir azaltıyorum. Evet, sıra sonuna kadar aynı tekrar yapalım. Sıra sonunda 54 sık iğnemiz kalacak. Daha sonra 2 sıra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, 2 sıra düz örgümü tamamladım. 34 ve 35. sıralarımız düz örüldü. Açık rengimizi 4 tane yapıyoruz. 1 2 3 4 tane ve ipimi kopardım. Yeşile geçtim. Bundan sonra hep yeşille öreceğiz. Kafayı sivreteceğiz. O şekil azaltma yapacağız. Şimdi 36. sıradayız. Azaltma yapacağız. Ondan önce şöyle yoğurt kapağından yuvarlak bir taban kestim. Bu tabanımızın ölçüsünü şöyle iyice açıyorsunuz. Böyle elimizi açalım. Daha sonra üzerine koyarak keselim. Tabanımızı böyle yerleştiriyoruz dibine. Ve daha sonra burada taşımız vardı, biliyorsunuz. Poşete koydum ve dibine koyuyoruz. Şimdi ondan sonra azaltmaya geçeceğiz. Ve daha sonra da elyaf dolduralım. Taş tam ortada kalsın. Evet, biraz doldurma işlemi yaptım arkadaşlar. Tavanımız da bu şekilde güzelce açtım, düzelttim. Şimdi azaltmaya devam ediyoruz. 36. sıradayız. 7 tane tek, bir azalt yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 tek, bir azalt. Yine 6 tekrar yapalım. Sıra sonunda 48 sık iğne kalacak. Daha sonra 2 sıra düz öreceğiz. Evet, 2 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi 39. sıradayız. 6 tane tek, bir azalt yapacağız. 1 2 3 4 5 6 tek, bir azalt. Evet, sıra sonuna kadar yine 6 tekrar yapalım. Sıra sonunda 42 sık iğnemiz kalacak. Daha sonra yine 2 sıra düz örelim. Evet, 2 sıra düz örgümü tamamladım. Şimdi 42. sıradayız. 5 tane tek, bir azalt yapalım. Sıra sonuna kadar yine 6 tekrar, 5 tek, bir azalt.
Evet, sıra sonunda 36 tane sık iğnemiz kalacak. Daha sonra yine 2 sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Evet, 45. sıradayız. 4 tane tek, 1 2 3 4 tek, bir azalt yapalım. Yine 6 tekrar, 4 tek, bir azalt. Sıra sonunda 30 sık iğne kalacak. Daha sonra bir sıra düz öreceğiz. Evet, bir sıra düz örgümü tamamladım. 47. sıradayız. 3 tane tek, bir azalt yapalım. Bir, iki, üç, bir azalt. Evet, sıra sonunda 24 sık iğnemiz kaldı ve yine bir sıra düz örüyoruz. Şimdi 49. sıradayız. 2 tane tek, bir azalt, yine 6 tekrar, 18 sık iğne kalacak. Tekrar bir sıra düz öreceğiz. Daha sonra bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt, 12 kalacak arkadaşlar ve o hepsini bir keserek bitirmiş olacağız. Bu arada doldurmaları da unutmuyoruz. Yaptıkça üzerine dolduruyoruz. Boşluklarımızı dolduralım. Sivri bir görüntü olacak. Evet, ben kafamı sıfırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, önce ayağımızla başlayalım. Ayağımızı yine gövdede başladığımız gibi 3 zincir çektim. İkinci zincirin içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada hepsini çift battık ve 12 oldu. Şöyle ipimizi koyalım araya, sıra başımız için. Şimdi 3. sıradayız. Bir tane tek, bir çift, yani arttırıyoruz. Bir tek, bir çift, toplam yine 6 tane yapacağız. Sayımız 18 olacak. Evet, 4. sıradayız. 2 tane tek, bir çift, 2 tek, bir çift, yine 6 tekrar, toplam 6 arttırma, 24 sık iğneye ulaşacağız. Daha sonra 3 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. Evet, 5 6 ve 7. sıralarımızı düz ördük. 8. sıradayız. 2 tane tek, bir azalt yapalım. 2 tane tek, bir azalt, yine 6 tekrar, 6 azaltma yapıyoruz. Evet, sıra sonunda 18 sık iğne kalacak. Daha sonra yine 2 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örelim. 9 ve 10. sıralarımızı düz öreceğiz. Evet, 2 sıra düz ördüm. Şimdi içine elyafımızı dolduralım. Daha sonra ağzını kapatacağız. Elyafı uç kısma, şu kısma yapmıyoruz. Sadece dibine doğru yapalım. Böyle şu kısım boşluk kalsın. Buraya çünkü kapattığımız zaman bu kısım ayağımız gövdemizin altına girecek.
O yüzden çok aşırı doldurmuyoruz. Evet, şimdi bacağımızı bitirdik ve kapatacağız. Hemen karşısına gelen ilmeğe sık iğne ile kapatıyoruz. Hemen karşıya da batıyoruz. Bir zincir çektim. Evet, ipimizi kopardık. Dikecek olanlar ipi uzun bırakabilir. Ben sıcak silikonla yapıştıracağım. Sonuçta bu oyuncak değil, süs, dekor amaçlı örüyoruz. Evet, bu şekilde 2 tane örüyoruz. Hemen kola başlayalım. Şimdi önce yine elimizi 6 ile başlayalım. 6, hepsini çift batalım. Daha sonra bir tek bir çift buraya kadar örelim. Evet, kolumuz için önce elimizi 6 ile başlıyoruz. İkinci sırada hepsini çift battık. 12. Üçüncü sırada bir tek bir çift. 6 tekrar 18 yaptık. Şimdi 4 ve 5. sıramızı eksiltme artırma yapmadan düz örelim. Evet, 2 sıra düz ördüm. Şimdi 6. sıradayız ve buradaki baş parmak görüntüsünü yapacağız. Şimdi sıra başımız burada. 9 tane tek batalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tek battım. Tığım üstüne alıyorum. Aynı boşluğun içine 4 defa batıp çıkacağım. Uzatıyorum. 1, tekrar tığım üstüne aldım. Aynı boşluğa ikinci defa uzatıyorum. 2, tığım üstüne aldım. Aynı boşluğa uzattım. 3, tekrar tığım üstüne aldım. 4. defa batıp çıktım, uzattım. Hepsini bir kapatıp böyle bir zincir. Hemen yanındaki sık iğneye batarak devam ediyorum. Bu tarafa doğru itiyorum parmağı. Tekrar geri kalan sık iğnelerime 9 tane daha tek batarak bitiriyoruz. Evet, 7. sıramızda 18 sık iğne olarak tek batacağız. Düz öreceğiz. 2 3 4 5 6 7 8 9'uncuyu fıstığımın şuradaki bir zincir çekmiştik ya, oraya bakıyor batıyorum. 9, tekrar devam ediyorum. 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18. Evet, 7 bitirdik. 8. sıradayız. Bir tek bir azalt. Sıra sonuna kadar tekrar bir tek bir azalt. Yine 6 azaltma olacak ve 12 tane sık iğne kalacak. Bir tek bir azalt.
Evet, bir tek ve en son azaltmayla bitiyoruz. Evet. Şimdi son kırmızıyla son sıramızı yapıyoruz. PLO'dan öreceğiz. Yani öndeki şu tek kattan arkaya değil öne batacağız. Burada 2 tane tek bir arttır yapacağız. Şöyle tığımı alttan giriyorum. Öndeki tek kata 1 2 tane tek, üçüncüye çift batıyoruz. 2 tane yapıyoruz. Arttırdık. Tekrar 2 tane tek, üçüncüye çift batıyoruz. 2 tane yaptık. Arttırdık. 2 tane tek, bir çift. İki tek, bir çift. Toplam 4 arttırma yaptık. Evet. Buraya artık bu sondu. İlmek kaydırarak ilmek kaydırdım. Biraz gevşek oldu. Şöyle biraz sıkılayım. Evet. İlmek kaydırdım. Bir zincir. İpimiz birazcık şöyle aşağıya çekeceğiz. O yüzden biraz uzun kestim. Bunu şuradan tek katlardan içeriye çekelim. Çıkmasın sonra tekrar diye içeriden aralardan çekiyorum. Tek katlardan. Şimdi içini de güzel bir dolduralım. Elimiz bitti. Şimdi kolumuzu yapacağız. Yeşil iple devam edelim. Evet, elimiz bu şekilde tamamladık. Evet, 10. sıradayız ve ipimizi şöyle bir sabitliyoruz. Biraz böyle uzun bırakıyorum ki ipler çıkmasın diye. Şimdi ilk sıra başımızdan FLO'dan örmüştük. BLO'lar içeride kaldı. Aynı sıranın o düz olan içeride kalan tek katlara hepsine bir tane sık iğne yapacağız. Şimdi bu bir. Şurada tek katlar görünüyor. 2 3 4 11 ve 12 tane tek battım. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. 11. sıramızda 2 tane arttırma yapacağız. 5 tane tek batalım. Hemen ilk ilmeğimize şuradan bir batıyorum. Evet, 5 tane tek battım. Bir arttır. 5 tek. 2 3 4 5 ve bir arttır. Evet, sayımız 14 oldu. Şimdi bundan sonra 10 sıra düz öreceğiz. Tabi bu arada biz çizgili yapacağız. Şimdi bir sıra daha yeşille örüp kreme geçeceğim. Artık eksiltme artırma yapmıyoruz. Kol bitene kadar hepsine tek batacağız. Sadece çizgili çalışacağız bundan sonra. Dikkat edeceğimiz bu. Yine aynı gövdedeki gibi 3 sıra yeşil, 3 sıra krem. Şimdi son ilmeğimde
kremle kapatacağım. Buraya kadar. Evet, son bu. Şimdi bunu sökeyim. Son ilmeğimizi batık çıktık ve açık renkle kremimle kapatıyorum. Kapattım son ilmeği. İlk baştaki sıra başındaki ilk ilmeğime batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir. Hemen dibine yine batıyorum ve yukarıya çıktım. Şimdi bundan sonra hep bu şekilde devam edeceğiz. İlmek kaydırıp bir zincir çekip yukarıya çıkacağız. Şimdi sıra sonuna kadar hepsine tek batalım. Artık döne döne örmeyeceğiz. Her sıra sonunda ilmek kaydırıp bir zincir çekeceğiz. Şimdi sıra sonuma geldim. 14 ilmeği tek battım. Şimdi yine şuradaki bizim sıra başımız. Buralar değil. Şurası tepe noktası. Buraya batıp ilmek kaydırdık, birleştirdik, düz yaptık. Bir zincir, hemen dibine yine battım ve yukarıya çıktım. Şimdi 2 sıra daha krem rengiyle örelim. Evet, toplam 3 sıra kremle ördüm. Son ilmeğimi yeşile kapatıyorum. 3 sırada yeşil öreceğiz. Kapattık. İlk ilmeğimize batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir, hemen dibine batıyorum. Yukarıya çıktım. Evet, 3 sıra yeşil öreceğiz. Daha sonra 3 sıra krem rengi örerek kolumuz bu şekilde bitiriyoruz. Evet, 3 sıra krem rengi ile ördük ve kolumuzu bitirdik. 10 sıra düz örmüş olduk. İlk ilmeğimi de batıyorum. İlmek kaydırdım. Bir zincir. Şimdi kolumuzu güzel dolduruyoruz ve en son kapatıyoruz. Ayakta olduğu gibi hemen karşısına gelen yere sık iğne ile örerek kapatalım. Evet. Bir zincir çekip ipimizi dikecek olanlar ipi uzun bırakabilir. Ben silikonla yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde kapattık. Bunu gövdeye yapıştıracağım. Birinciyi unutmuşum. Bunu da yine ip takıp kapatacağım. Böyle ellerimiz sağ sol aynı olacak tarif. Ve videomuzun sonuna geldik. Bacaklarımız hazır, kollar hazır, gövdemiz hazır. Evet. Bir dahaki bölümde şapkamızı yapacağız. Burnumuzu, sakallarımızı yerleştireceğiz. Çiçeğimizi bu şekilde isteyen çiçek yapabilir. Parkı da süsleyebilirsiniz. Evet, ikinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.